Terima kasih Anda masih bersama kami dalam Seputar Indonesia Pagi. Selamat pagi dan selamat bergabung bagi Anda pemirsa di 18 kota dalam jaringan RCTI di Nusantara. Selamat bergabung kembali dengan Seputar Indonesia Pagi. Pemirsa, banjir yang melanda ibu kota selama beberapa hari terakhir mengakibatkan sejumlah ruas jalan ibu kota rusak. Tak hanya mengganggu laju kendaraan, kondisi jalan berlubang dan bergelombang juga dapat mengakibatkan terjadinya kecelakaan. Pasca banjir melanda ibu kota mulai surut, timbul masalah baru. Sejumlah jalan rusak terkikis air. Di kawasan Jakarta Timur misalnya, lubang menganga terlihat di sepanjang Jalan Otista hingga Jalan Raya Jatinegara Barat dan kawasan Matraman. Sejumlah pengendara yang melintas pun harus ekstra hati-hati. Sangat mengganggu banget, Mas. Kenapa mengganggu, Mas? Ya, banyak pada jatuh. Apalagi saya sebagai pengguna kendaraan motor, sangat berhati-hati banget gitu, bawa motornya. Kendalanya atau permasalahan yang tumbuh itu akhirnya seperempat ban cepat habis, sobrekir kena, bol-join kena, ya semualah kerusakan jadi antara kendaraan. Kondisi serupa terlihat di kawasan Gunung Sahari Raya, Sawah Besar, Jakarta Pusat. Jalan bergelombang penuh lubang dan lapisan aspal terangkat. Rusaknya aspal pasca banjir juga terjadi di Jalan Dukuh Atas, Medan Merdeka Utara, dan Kemayoran. Sejumlah jalan yang berlubang kini tengah diperbaiki Dinas Pekerjaan Umum. Warga ibu kota berharap rusaknya jalan segera diperbaiki karena selain mengganggu, merusak kendaraan dan juga berbahaya bagi pengguna sepeda motor. Dari Jakarta, Rio Manik dan Rani Sanjaya melaporkan.